See monument rajati siia 6 aastat tagasi. Täna oleme siin 6. korda. Kõigepealt pandi see mälestuskivi, siis see mälestusehis Aivar Simsoni loodud ja rajatud idee ja mõttega. Ja see on selline mõte, et siin on ema ja tütar väikese kohvri ja väikese karuga. Miks ei ole meest? Aga mees on sõdimas, veel sõdimas 80 aastat tagasi Sinimägede ja teistes Eesti lahingupaikades. Ja me peame täna ka rääkima ühest kurvast loost, mis on Eestis ja eestlaste hulgas juhtunud. Organisatsiooni Simon Miiseteli keskuse sõbrad mõistis hukka Seedriorus püstitatud mõõkade monumendi ja sellel olevad 4 nime. Sellel monumendil on 4 kangelase, olid 4 kangelase nimed. Alfons Rebane, Harald Riipalu, Paul Maitla ja Harald Nugiseks. Mingil põhjusel soovitati need nimed sealt eemaldada ja need eemaldati. Eesti riik teeb kõik selleks, et need nimed koos selle monumendiga tuleks Eestisse ja Eestis saaks vääriliselt rüütleriste kavalleride mälestus taas aus sisse tõstetud ja jäädvustatud. See, mis seal Kanadas Seedriorus toimus, oli ütlemata inetu tegu. Ka selle kohta saab öelda niimoodi, et 80 on ka siin üks number, sellepärast, et 70. aastatel rajatud monumendi ametlik avamine leidis aset 23. augustil 1980. Velis-Eesti ajaleht Võitleja kirjutas 1. septembril 1980. aasta väljaandes, et monumendi avas Kanada eestlaste aukonsul Ilma Reinso ning selle pühitses Eesti piiskop Karl Raudsepp, Kanada ja USA eestlaste ning Läti ja Leedu sõjaveteranidest külaliste juuresolekul. 80. aastal sai teda seal avada, ta sai seal olla ja nüüd äkki enam ei sobi tema vabasse maailma. Me kõik loodame, et see monument taastatakse ja rajatakse kusagile Eestis. Oleva monumendi juurde Eesti Vabariigi justiits- ja digiminister Liisa-Ly Pakosta. Päri asetab Riigikogu liige Kalle Laanet. Päri asetab Riigikogu liige Urmas Reinsalu. Päri asetab Kaitseliidu Lääne maleva Haapsalu malevkond. Päri asetab Eesti endiste pentsavendade liit. Päri asetab Eesti Memento liit. Päri asetab Eesti Memento Liidu Võrumaa ühendus.
Päri asetab Kaitseliidu Läänemalev. Päri asetab Naiskodukaitse Lääne ringkond. Päri asetab Hiiumaa represseeritute ja vabadusvõitlejate ühendus. Päri asetab Harjumaa Memento ühendus. Päri asetab Siberis sündinud laste MTÜ. Päri asetab Memento Viljandi ühendus. Ja nüüd lilled küünlad. Palun inimesed püsti tõusta ja tuua oma lilled küünlad siia samba juurde. Nüüd tuleb siia mikrofoni juurde Eesti Vabariigi justiits- ja digiminister Liisa-Ly Pakosta. Palun! Erakordselt ilus ilm selle septembrikuu kuupäeva kohta. Ja just rääkisime siin Eesti Mälu Instituudiga, kes eelmisel aastal tahtis teha dokumentaalfilmi jaoks üht kaadreid või ülesvõtteid sellest, kuidas siit Purjekaga mindi. Ja Purjeka kapten ütles, et ei, et septembrikuus läheb Lääne merele ainult hull. Ja tema vastutab oma selle Purjeka meeskonna eest ja selle tõttu jäid need dokumentaalfilmi kaadrid võtmata. Ei ole vist vaja üle korrutada neid tundeid, mis võisid olla nendel inimestel, kes siin seisid. Aga mõtleme ka nendele tunnetele, mis olid külarahval. Kui me vaatame kiriku raamatuid, siis 80 aastat tagasi maeti siin päris palju inimesi, kes ei olnud kohalikud. Me ei ole rääkinud nendest tunnetest, mis olid inimestel, kes siia ühel või teisel põhjusel maha jäid ja kes lahkusid meie hulgast tõenäoliselt enesetappu tehes. Ja siis see külarahvas, kes oli neid toitnud ja katnud ja nüüd pidi tegema matmistega. Me ei ole rääkinud ka nendest tunnetest, mis olid inimestel, kes tahtsid siia jõuda, korraks vaatasid seda sinimust valget lippu Toompea tornis ja mõtlesid, et see iseseisvuse taastamine on tulnud siia selleks, et jääda. Ja see lootus kustus, okupandid tulid, tapsid, vägistasid, küüditasid ja rikkusid kõikidel muudel mood inimeste elusid. Vastupanu liikumine nii siin Eestis kui piiri taga oli see, mis hoidis iga eestlase tundeid üleval. See oli see, mis aitas hoida seda õlgõla kõrval tunnet, mis meil oli ka kõige pimedamatel hetkedel. Seda vastupanu liikumist on kindlasti olnud veel palju rohkem, kui me tänaseid kangelasi teame, kui me teame meie dissidente, kes avalikult julgesid välja astuda. Me teame kooliõpilasi, ka minu enda üks sugulane istus vangis ainuüksi selle tõttu, et ta oli kooliõpilasena sinimust valge heisanud.
ja ilma mingisugusegi kangelaslikkuseta, lihtsalt ainult sellepärast, et oleks aru saada, kui väärtuslik oli igase vastupanu liikumise hetk, moment. Saan ma meenutada aastat 1980, kui Tallinnas olin kooliõpilane ja meie koolist viidi poisse kinni miilitsasse. Ja siis me otsustasime selle üle protestida, kuulutades klassiga välja streigi, mis nägi välja siis niimoodi, et me tunni alguses seisime püsti ja keeldusime allumast õpetaja korraldusele istuda. Ja see kestis paar tundi ja siis õpetajatel väga kenasti õnnestus meid veenda, et see ei ole siiski kõige mõttekam tegevus. Ja katsume siis üheskoos teha niimoodi, et see info ka selle kohta mitte kuskil ei levi, sest muidu tekiks õpetajatel pahandusi. Aga ma usun, et selliseid asju oli väga-väga palju üle terve Eestimaa, millest me ei ole veel teadlikud või rääkinud. Ja see kõik toimus tänu sellele, et meil olid inimesed piiri taga, meil olid inimesed siin, meil olid perekonnad, kes kõik rääkisid Eesti iseseisvumisest, Eesti iseseisvusest, iseseisvaks ja vabaks olemisest ja sellest, et selg tuleb sirgu hoida, olgu mis tahes raskused ja et see päev tuleb, kui see sinimustvalge jälle Toompeal lehvib. Meie kõigi austus, meie kõigi lugupidamine kuulub nendele inimestele, kes seda tunnet hoidsid ja kes seda õlgõla kõrval tunnet on hoidnud. Ja meie kõigi ühine kaastunne ja austav mälestus kuulub nendele inimestele, kes oma elu jätsid, olgu siin, olgu külmas meres, küüditamisel, mõrvade ja sõjakurjade kõige läbi. See lugupidamine ja austus kantku meid edasi vabaduse aadet hoides. Aitäh! Ja nüüd tuleb siia mikrofoni juurde 8-aastane poiss 80 aastat tagasi, Jaak Maandi. Lugupeetud koodviibijad, me oleme hea tulnud välestama suurt põgendmist ja sellega seoses olnud traagikat. Aga ma tahaksin siiski kasutada oma 3 minutit selleks, et rõhutada selle kogu ürituse poliitilist külge. See, et Eestis lahkus nii suur arv inimesi, see näitas maailmale, missuguse olukorraga oli tegemist. See, et neid oli 80 000 võib-olla, tähendas ka seda, et selle asjaga oli seotud terve see ühiskond kõikide oma kihtidega. Ei olnud mitte mingisugus väikese gruppi üritus. Teiseks, siis loomulikult on ka oluline, et selle olukorras, selle sündmuste käigus tekis vajadus luua Eesti üle oma valitsus. See valitsus loodi Toompeal presidendi ametis oleva viimase peaministri otsusega 18. septembrist ja see otseselt trükiti välja riigi teatajas, mis ilmus 20. septembril. Seda momenti on kirjeldatud. See uus valitsus näitas endast seda endist Eestit, demokraatliku Eestist, kuna seda olid moodustanud eri Eesti iseseisvus aegset demokraatliku erakonda. Sellega oli ka loodud üks institutsioon, mis oleks olnud vastu võetav ka sõjavõitjatele, kui oleks tekinud mingisugune rahukonverents või midagi taulist. Nende niisuguse valitsuse olemasolud selle koosis tähendas seda, et nad ei olnud ei Hitleri Saksamaa toetajad ega Stalini Venema toetajad. Nad toetasid ennast Eesti rahvale. See valitsus pidi ennast lahkuma, jõudis siia samasse puisesse, nagu te kõik teate, pidas oma viimase koosoleku siin 22. ja siis veel 24. septembril seal Põgari palvemajas. Sinna jõudis ka üks eksemplar sellest riigi teatajast, mis oli trükitud Tallinnas, kus olid sees valitsuse liikmete nimed ja teiste ametikandete nimed. Seda jagati seal koos olijale. Kui aga see Vene rinne, punane mee front
nii riginas, siis oli selge, et siin selle Neeme otsas võidakse lõksu jääda ja sellepärast otsustasid valitsuse liikmed tihjuga eesotsas laiali minna ja enamus lahkusid, mõned jäid siia alles. Ja üks nendest, kes jäi, oli riigisekretär, kes koos tihviga oli siis selle riigiteate paki omanikud. Nad peitsid selle siia samasse kusagile Poka talu seina sisse ja läksid laiali. Riigisekretär jäi randa, loota siit edasi pääseda. Läks siit sealt Tauksi saare kaudu läbi vee lõpuks 2 kilomeetrit liiga laiuli. Tal oli mütsi sees, oli viimane eksemplaar seda riigiteatjad. See on mul siin koopiam sellest ainukesest eksemplaarist, mis kunagi jõudis läände. Seda oleks ka saanud kasutada, kui oleksid toimunud vastavad läbirääkimised või arutelud tingimustele, mis peale seda võiksid talle tekkinud. Kahjuks seda ei olnud. Riigisekretär sai viia teateid Uljotsale, kes oli siis juba haige, viibis haiglas ja sai kiitis ka heaks kõik need samud, mis siin kodumaal oli peale tema lahkumist tehtud. Sellega oleks võinud asi nagu edasi minna, kuid Uljots suri ja nagu teada, mingit rahukonverentsi ei toimunud. Ja see, mis jäi, oli see suur pakulaskond igal pool. Ja ma arvan, et selle pakulaskonnal oli ka mõju kõiki meie naaberriikide, läänepoolsete naaberriikide mõjutamised. Et kui kunagi 45 aastat peale sõja lõppu siin tekkisid need võimalused, et midagi muutub, siis olid need naabrid meid valmis aitama, kuna nad tundsid olukorda siiski päris hästi. Ka kui valitsused vahest kõhkled, siis rahvas seda ei teinud. Nii et me võime ka seda võtta kui ühte osa meie vabadusvõitlust. Aitäh! Puise nina. See oli teada koht, sest meie põlvkonna paljudele vanavanematele vaaridest kõnelemata oli see tuttav tee mandrile, Haapsallu ja muulgas ka just sinna Tallinna. Kuskit raamatust lugesin, et selle tee peal olla Kumari laiul ja koguni papilaiul kõrsid on. Ei tea, kas see ka tõsi on, kuid kui on januseid, küllab siis ka kõrtsile koht leitakse. 1944. aasta sügispäevadel ei olnud laidudel kõrtse ega olnud ka kõrtsi meeleolu. Usun, et parimad kematiseerijad ei suuda tegelikult ette kujutada neid tundeid, millega meie vanavanemad, kaasmaalased, sugulased, sõprade ja tuttavate vanemad ja vanavanemad siit rannast ja kõikjalt teistelt Eesti randadelt lahkusid, põgenesid. Olid põgenema sunnitud, maha jäi kodu ja sagel omaksed, ees ootas teadvatus. Laulupidudel tuntuks lauldud, vabandust, teadmat oli see sama Lääne merigi, sügiseti alati pahur. Rannarahv on küll tuntud, kuid mitte tingimata ülemeresõiduks ja mitte sunniviisiliselt. Ja kaugeltki mitte inimestele sisemaalt ja linnadest. Paadid, millega mindi oli iga sugusid, iga suurusega, peaks vist ütlema väiksusega, sest mindi ka pisikeste, 3-4 meetriste rannasõiduks mõeldud aerupaatidega. Ja jõuti kohale. Ja palju oli paatemised sügistuultele ja nende tõstetud lainetele alla. Inimesed neis hukkusid koos alusega, kuid rohkem oli õnneks neid, kes jõudsid teisele rannale. Laulupidudel tuntuks lauldud ta lendab mesipu poole kinnitab ja langevad teile tuhanded, veel koju jõuavad tuhanded ja viivad vaeva ja hoole ja lendavad mesipu poole. Need Juhan Liivi sõnad on kirjutatud ka Maarjamäe mustale mälestusmüürile ja neid kordame laulus ning oma südames. Ja sõnud see sellistel hetkedel nagu praegu. Neid sõnu võime korrata iga suurema ettevõtmise juures, sest ebaõnnestumine käib ettevõtmiste
ja julguse juurde. Nagu tormituuled oma ja iga mere juurde. Tähtis on jätkamine. Jätkata on võimalik vaid siis, kui mäletatakse. Armas rahvas! Kommunistliku ja natsliku režiimi tagajärjel Eestit läbinud okupatsioon ja teise maailmasõja tagajärjed omavad kohutavaid ja traagilisi tulemeid kõik eraldi konkreetsetele inimestele peredele. Aga sellel, asetades asja poliitilise perspektiivi, on ka mõju olnud olemuslikult meie rahvastikule. Kui võrrelda Soome rahvaarvu arengut pärast teist maailmasõda, siis Eesti rahvaarv oleks ilma kõigi nende traagiliste sündmusteta olnud 1,5 miljonit eestlast. Täna on meid alla miljoni. Näete, okupatsioonil ja kommunistlikul režiimil on olnud väga selge mõõtkava ja hind, mida me oskame rahvale väljendada. Me mäletame täna suur põgenemist ja selle traagilise Eesti rahva lehekülje, neid dramaatilisi sündmusi 80 aasta tagant. Ja see on osa meie rahva loost. See on väga oluline, et ka võõrsile siirdunud eestlaste kogukonna lugu, nende sündmuste lugu, peab ka tuleviku eestlaste põlvkonnale olema määratletud kui Eesti rahva loo osa. See on osa meie mälust. Eiki Magnus ma sissejuhatavates sõnades meenutas seda, mis tegi võimalikuks, et üldse inimestel oli valik 44. aasta sügisel minna ja teiseks, et poliitiliste asjaolude kokkusattumisel oli võimalik, nagu härra Maandi meenutas, ka taastada õiguslikku järjepidevust tulevikuks kandev põhiseaduslik valitsus. See oli kangelastegu, mida sinimägedes teostasid 10 000 Eesti võitlejad, kes ei saanud võidelda Eesti mundris. See on meie traagika. Nii et me mälestame täna ka kõiki kaitselahingutes võidelnuid ja oma elu ja paljudel juhtudel vabaduse andnud mehi. Head sõbrad, mälu on see, mis meid määratleb ka tulevikku vaadates. Ja mul on hea meel, et me oleme siia kokku tulnud. Ja olgugi, et meil on hinges nukrus, austus ja truudus nendele ohvritele, mida me oleme üle aegade kandnud, oleme me enesekindlad. Ja vaatame tulevikku teadmisega, et kui minevikust ei õpita ja kui me unustame, siis minevik taas loob ennast. See, et läänemaailm või ka Venema rahvas ise ei suutnud pärast kommunistliku režiimi langemist anda poliitilist ja õiguslikku hinnangut Putini režiimile, on tegelikkuses tähendanud seda, et nad ei suutnud varasemalt anda hinnangut kommunistliku režiimi kuritegudele, sest muidu ei oleks eales, kui kommunism oleks hukka mõistetud nii moraalselt kui juriidiliselt tulnud naasnud Venema droonile KGB alampolkovnik. Nii et armsad sõbrad, au ja mälestus kõigile suurpõgenemise ohvritele ja lugupidamine kõigile neile, kes vapralt võõrsil hoidsid eestluse vaimu ja hiljem pärast vabanemist ühinesid meie ühises pingutuses taastada Eesti vabariik. Elagu vabadus, elagu Eesti. Aitäh teile! Ilusatele sõnadele on paslik kutsuda siia Lääne abipraust Küllike Valk ja pidada mälestuspalvus kõigile nendele, kes hukkusid, kes lahkusid selle karmi elu tagajärjel. Aga me mõtleme täna ka nendele inimestele, kes aasta jooksul on lahkunud Eesti vabaduse ja vastupanuvõitluse mälestuse hoidmise, kandmise radadel. Me ei suuda mõelda selle peale.
välja mõelda, tunnetada seda tunnet, mis valdas neid inimesi siin 80 aastat tagasi. Täna on see meri ilus ja tüüne, kuid toona, nagu ikka siin Läänemaal sügiseti, rajune ja karm. Matustel on kummaline see, et ka lapsed tunnevad ära ühe kirikulaulu, mis neile on tuntuks saanud filmist Titanic. Jumal sul ligemal. Mis tahes olukorrad meid ka ei valdaks või ei ootaks ees, tasub hoida kinni ühest ja kindlast, kes on alati olemas, Jumalast. Ärge kaotage usku lootust ja armastust. Ka kõige keerulistemal hetkedel on Jumalal teada, mis saab meist edasi. Hoidkem temast kinni. Loen Vana Testamendi lauliku sõnad. Issand, sa uurid mind läbi ja tunned mind. Sina tead, millal ma maha istun ja millal ma tõusen. Sa mõistad kaugelt ära mu mõtted. Sa mõõdad ära mu käimise ja mu pikali olemise. Ja kõik mu teed on sulle tuttavad. Sõna ei ole veel mu keelel, kui en näe. Sina, Issand, tead selle kõik ära. Tagant ja eest sa ümbritsed mind ja paned oma pihu mu peale. See tundmine on minule imeline. See on liiga kõrge, et saaksin sellest jagu. Kuhu ma võiksin minna su vaimu eest ja kuhu ma põgeneksin su palge eest. Kui ma astuksin taevasse, siis oled sina seal. Kui ma teeksin endale aseme surma valda, vaata, sina oled seal. Kui ma võtaksin koidu tiivad ja asuksin elama viimse mere äärde, siis sealgi su käsi juhataks mind ja su parem käsi haaraks minust kinni. Ja kui ma ütleksin, katku mind pimedus ja valgus mu ümber saagu ööks, siis pimedus ei oleks pime sinu ees, vaid öö oleks nagu päev, pimedus oleks otse kui valgus. Oh Jumal, uuri mind ja tunne ära mu süda, katsu mind läbi ja tunne ära mu mõtted. Vaata, kas ma olen valu teel ja juhata mind igavesele teele. Olge head, kes saab, tõuske palveks. Halastaja Jumal ja Isa, me kummardume sinu ette tänus ja austuses. Me oleme võinud rahvana kogeda sinu juhtimist oma elus. Sa oled meid kandnud läbi raskuste ja olnud meie ligi igal ajal. Anna meile andeks, kui me pole alati käinud sinu juhtimise all, kui oleme unustanud selle, kuidas sina meid oled läbi ajaloo keeruliste aegade kandnud ja kui oleme läinud oma teedele. Õpeta meid väärtustama rahu ja vabadust ning alati selle nimel oma kasu püüdmatult tegutsema. Sinus on meie jõud ja tugevus. Aita meil alati sinu teedel käia ja teha oma rahva elus õigeid valikuid. Õnnista meie rahva elu ja tööd. Juhi oma vaimu läbi vabariigi presidenti, riigikogu ja valitsust, kaitsejõudusid, piirivalvureid ja päästameti töötajaid. Nõnda samuti ka arste, kooliõpetajaid, omavalitsuste juhte ja kõiki riigiametis teenijaid. Hoia meist eemal hädaohud ja õnnetused. Aita meil igapäevast tööd teha hoolselt ja ühiskonnas au sees hoida õigeid väärtusi. Ole meie kirikuga ja õnnista kiriku tööd ühiskonnas. Toeta kõiki, kelle elus on raskusi ja probleeme, eriti neid, kes kannatavad ebaõigluse või õnnetuse tagajärjel või kes on elu hammasrataste vahele jäänud. Lase meil märgata oma ligimist tema muredes ja õpeta aitama. Juhi tööd laste ja noortega, et meie maal võiks olla tulevikku. Sinu ette elu ja surma Issand, kanname palves need, kes on meie keskel igavikku läinud, eriti need, kes on andnud oma elu Isamaa vabaduse eest. Lohuta ja kinnita kõiki leinajaid, aita meil sinu käest kinni hoida, kui me astume üle surma läve, et võiksime sihile jõuda ning sind
igaveses elus kiita ja ülistada. Ning Jeesuse nimel me palume. Meie Isa, kes sa oled taevas, pühitsetud olgu sinu nimi, sinu riik tulgu, sinu tahtmine sündigu, nagu taevas, nõnda ka maa peal. Meie igapäevast leiba anna meile täna päev ja anna meile andeks meie võlad, nagu meiegi andeks anname oma võlglastele. Ja ära saada meid kiusatusse, vaid päästa meid ära kurjast, sest sinu päralt on riik ja vägi ja au igavesti. Aamen. Issand, õnnistagu sind ja hoidku sind. Issand, lasku oma pale paista sinu peale ja olgu sulle armuline. Issand, tõstku oma pale sinu üle ja antku sulle rahu. Isa ja poja ja püha vaimu nimel. Aamen. Ette tuleb Eesti Memento Liidu juhatuse esimees Arnold Paljaste. Eestlased siin ja laias maailmas meenutavad nendel päevadel suur põgenemist. Homme me tähistame vastupanu võitluse päeva. Üks osa Eesti maalasi tähistab Tallinna vabastamist. Me kõik teame, mis see vabastamine meile tähendas. Ei mindud nalja pärast. Läks ju peaaegu 10% Eesti rahvastikust. Läks parem osa. Läksid targemad, julgemad, ka jõukamad, kellel oli maksta selle eest, et üle minna. Räägiks sellest sambast. Aivar Simson selle avamise juures rääkis sellest sambast sarnaselt. Ema oma tütrega on jõudnud siia Puise randa. Siit minna ei ole kuhugi. Kodu Tallinnas on pommitatud puruks. Tal kotis on mõni dokument ja perekonna album. Mees on Narva rindel. Võib-olla nendel päevadel juba hukkunud. Aga ehk ta sai metsa. Võib-olla sai ka üle mere. Aga neil siit minna ei õnnestunud. Selle mõtte algataja ja üldse selle monumendi käima lükkamise võttis enda kanda Heidi Hivas, kes oma õe ja emaga oli just siin rannas. Isa sai üle
nemad läksid tagasi ja muidugi nad läksid 49. aastal Siberisse. See, et Memento Liit selle algatas selle üle olema ääretult uhke. Kuigi ka liidu sees oli ju neid vastalisi küll, kui nad rääkisid sellest, et kuidas nemad said esimest korda kõhu täis siis, kui need märtsikuus viidi ja kui Venemaal hakkas nõges kasvama, siis said kõhu täis, aga need, kes läksid, neil olid pasteet ja marmelaad olid Rootsis põgenike laagris laua peal. Ja seda vahet ja üksteisest vahet tegemist on ju meile nagu sisse süstitud ja õpetatud, aga me oleme suutnud sellest üle saada ja selle mälestusmärksi ongi nagu ka meie puhastus tuli. Ma tänan kõiki, kes te olete siia tulnud. Avatakse ka nüüd mõne minuti pärast Rannarootsi muuseumi ees mälestushetk. Kell 3 avatakse Pärnus mälestusmärk ja plaanis on ka teha Tallinnasse. See kõik on imetore. Mul on ainult hirm, et kas meid jätkub ka järgmisteks aastateks siia. Aga nagu näitab tänane päev, me tuleme ikka. Ja loodame, et nad veel ei lähe. Ja väliseestlaste panust me peame üldse võib-olla natukene rohkem tähtsustama. Muidugi me hoidsime kättes kinni. Muidugi me laulsime ennast salgavalt, aga see välissurve, see tekkis ikkagi suuresti sellelt pinnalt, et meie kaasmaalased ja kogu Baltikumi kaasmaalased tegid selle nimel kohutavad tööd. Võtame mütsi maha nende ees. Aitäh teile kõigile ja meile, kes me täna oleme siin ja seda üritust teeme. Aitäh! Nüüd aga astub meie ette ansambel Valle Raa ja meil on alati olnud selle sündmusel üks esimene lugu, mis on juba selle sündmuse nii-öelda hümniks saanud ja kes ütleb ära, mis lugus on. Kaugel, kaugel, kus on minu kodu, kaugel tervisi saadan ma sul. Üksi rännan ma võrra radu, pisar laugel meeles lõpul. Üksi rännan ma võrra radu, pisar Oh, yeah, oh, yeah, oh, yeah.
magama läheba. Padapa, tippa, tappa, üle muru lätsi, üle muru lätsi, üle muru lätsi. Tippa, tappa, tippa, tappa, üle muru lätsi, üle muru lätsi, üle muru lätsi. Oh, johoho, ai jee, oh, johoho, ai jee. Oh, johoho, ai jee, tippa, tappa, tippa, tappa, üle muru lätsi. Kus elasid Põhjamaa? Serval väikses majas on pesa teinud punased. Aitsi, aitsa, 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 ai meile, me metsa venna oleme. Aitsi, aitsa, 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 ai meile, me metsa venna teistlase. Ja meil ei ole sen me peame metsas elama. Me väljust üle käinud laastal kahu. Me väljust üle käinud laastal kahu. Tas puutumata jään vaid põllukivi. On peatund ammu tuulikute rivi. Enam lehtris meil ei tolma jahu. Enam lehtris meil ei tolma jahu. Me väljust üle käinud aastal kahu. Öö suitab mardus rohket saakti haistes. Me külla parvedena murdnud hullud rodid. Meist lõksevad kambrid voodikoti, kus vaevneb surijaid, näob näljast paistes. Kus vaevneb surijaid, näob näljast paistes. Öö suitab mardus rohket saati haistes. Ja kerjus ei nii palju maante harul. Neist kolpa varjena meist mööda vangu. Ja jälgides neid udus pereks hangu. Kuukuri silm, kus õudsed enned varul. Kuukuri silm, kus õudsed enned varul. Ja terjuseid nii palju maante harul. Horisondi tõbe valkse üles vinnaku. Harmoonik tasa nugrutseb alleitsva pirnipuu. Ja sireis mul sõra silmil vastu viipa vaid. Noor leeskid täis ühega vaid, tähes aga raid. Sääl puhmastikes puude vahel naer ja sosina. Öösuhku saias tüdrukud kui väiksed rosina. Ja rehelävel talupoisid paberussid suus. Käes kätte rändab kobrutades, nõhab õllekruus. Lakkamatult sireleis kui pilvis ujubaid. Täis minu rindki sireleid, vaim retken möödamaid. Täis minu rindki sireleid, mul palla iga tee. Kuur ripub üle haasade, kõi latern üle vee. Kuur ripub üle haasade, aeg juba minna siit. Ma lähen jalad kaste vees, tähest tuhat vastet viit. Ma lähen jalad kaste vees, mul palla iga tee. Kuur ripub üle haasade, kõi latern üle vee. Horisondi tõve valkse üles minnab kuu. Harmoonid tasan nugrutseb allõitsva pirgu. Ja sireleis mul sada silmi vastu viipa vaid. Noor leestik täis ühetna vaid tähesaga raid. Eesti mehed on kuulge mul laulu. Vanglad pimede kongide sees. Laulge kaasa ja karjuge vallu. Maha trellid
me silmades. Laulge kaasa ja karjuge palju. Ma trellin me silmades. Laajus ma aamelaid kantsin. Sünge saatus mind ilmale tõi. Surmaatisa ma sõpradelt kuulsin. Kaugel veriseid lahinguid tõi. Surmaatisa ma sõpradelt kuulsin. Kaugel veriseid lahinguid tõi. Lõputud maadedad väljad, lumme tui saanud Siberi teed. Vastu hobuse kronu ja näljas, järel loksumas lagunen reed. Ei kohta meie teedel värsta poiste palleid. Ei maanteed olnud kaaslaseks ei käi, vaid karmid tuuled ikka paitavad me palgeid. Meid kaunin kodulanna maha jäi. Oi, et siiavad veel, mis mulle ikkavad teed, päed taevas ja maerakamaad. Kellel kaaluri verd ja kes arvad, sõber Anku platsis praegu me veel hooli. Ei vaid me salam mind ei meelita, vaid laitem mõllus ikka kindlalt hoian rooli. Las kaovad rannad, kaovad majakad. Oi, et sihavad teed, mis mul leitavad teed, käed taevas ja majakad. Branda. Ja palju mehi magab surma on, et võõrad ei saaks kinnitada kanda, tuleb minna käest asumise tund. Ranna meil siniroheline, purjekad kõllib likatelen, igas paadis meeskond kümnemeheline, möögad võõr meist mõnigi mu venn. Sõjames ma lahingusse pean minema, südames mul saab armas Eestimaa. Nüüd minek kaldal märgu tuled, igas avajas liitumas uus laev, puhusid veel kodukandi tuuled. Näod naersid, silmis oli raev.
kadupinnal raiunud me rauda. Ka Taanis, Soomes, Venes, Saksamaal meid taevastega võeti ühte lauda. Meid tuhandeid täis sai pidusaal. Olen südames ma, jälle pean võitlema. Südames mul sa, armas Eestimaa. Eestlane on looja sõjameheks, kõrge on ta lahingu moraal. Me ei saa tega vaimus saanud üheks, näe see on meie püha graal. Me oma kohust täitma peame, et vabana saaks olla meie maa. Sääl, kus lääne mere lained randuvad, seal, kus tuuled tormi aina mõlnavad, sääl, kus valge majad, valge nii illui, sääl on minu kodu, sääl mu sünni paik, sääl, kus valge majad, valge nii illui, sääl on minu kodu, sääl mu sünni paik, mäetan, kui oli. Mõtlesin, et lähen ära kaugele. Nüüd on aastad läinud, suureks sirgun maa. Lapse põlve kodu, meelde mul ikka jääb. Nüüd on aastad läinud, suureks sirgun maa, lapse põlve kodu, meelde mul ikka jääb. Isa ja ema mul puhkavad ammu mulla all, kallin meid see lingar teise rinnanal. Öö saabud sadama üle, laietab lahtede suus, tähtede helkivas üles, sinust muutumatu kuul. Ma magad, tean, et siit suigutab tuul, sinust mu akende taga jutustab kudane kuul. Armastan päikest ja kuuli, tüdruk, sinust ma unistan vaid. Oi neid kirsina punavaid kuuli, tüdruk, ütle mul, kus sa need said. Oi neid kirsina punavaid kuuli, tüdruk, ütle mul, kus sa need said. Kauguste kutset, kui kuulen, see mind rahutuks teeb. Selles on meri ja tuuled, selles on sinavad veed. Sinul ja tornil ja taeval, midagi ühist on meis. Koos mulle meenute laeval, tüüdruk, armastan päikest ja tuuli, tüüdruk, sinust ma unistan vaid. Oi neid, kui sina punavaid tuuli, tüüdruk, ütle mul, kus sa need said. Oi neid, kui sina punavaid tuuli, tüdruk, ütle mul, kus sa need sai. Reeringul maandun ja laides, otse su pilt
kohinas kuulen, kutsed su juurded jääd. Sinule andsin kord sõna, usuma seda ka pean. Sina ja Meri ja mina, üks neist on kiire ma tean. Ukrainas see mõtledi viivad, kus on me ja manna valged mäed. Aga rongi imelised tiivad, ütlesid, oh, uura leitsa näed. Slavotsk ja Karistroi on linna, kus võib osta liha kartuleid. Aga kui ma ükskord jõudsin sinna, paljas tirsi putru süüa sain. Suja lai on raba, kus ma töötan, rikas kändudest soine pind. Vett ja sääski vabalt alla neelan, lihad pansuda neist võimurin. Vett ja sääski vabalt alla neelan, lihad pansuda neist võimurin. Mõnitan kui varovanki ratas, suur ja lai ja käruline taha. Mitu meetri latakata katab, kuid sa välja juurima pead ta. Olgu taskus ülikooli tippam, või ehk läbi täitsa mitmed maad. Ikka alla metsamees lasku, siis vast õiged elutunda saad. Suur ja lai on rava, kus ma töötan, rikas kändudest soine pind. Vett ja sääski vabalt alla neelan, nii et suuda neist võimrin. Vett ja sääski vabalt alla neelan, nii et suuda neist võimrin.